miras con tanta dulzura, hermosa criatura, tú mi bello ángel que cayó del cielo. Soy un simple pobre diablo que corrió con suerte, que logró tenerte por obra divina, pues en cada esquina te busqué. Solo tú eres la persona, la que me ilusiona, la que me emociona. Por ti pierdo el rumbo y en cada segundo me voy de este mundo con sentirte a ti. Entre el cielo y el infierno solo hay un espacio, solo hay un abismo. Es que yo pierdo el ritmo cuando me abandonas y me quedo solo, solo sin ti. Confortarme, a rehabilitarme, tú mi bello ángel, yo estaba perdido. Siento que después de ti yo soy otra persona, ya no me conozco, ¿qué pasó conmigo? Por eso te digo que tú, solo tú eres la persona, la que me ilusiona, la que me emociona. Por ti pierdo el rumbo y en cada segundo me voy de este mundo con sentirte a ti. Entre el cielo y el infierno solo hay un espacio, solo hay un abismo. Es que yo pierdo el ritmo cuando me abandonas y me quedo solo, solo sin ti. Persona, la que me ilusiona, la que me emociona. Por ti pierdo el rumbo y en cada segundo me voy de este mundo con sentirte a ti. Entre el cielo y el infierno solo hay un espacio, solo hay un abismo. Es que yo pierdo el ritmo cuando me abandonas y me quedo solo, solo sin ti.
San Mateo. En aquel tiempo se acercaron a Jesús unos fariseos y para ponerle una trampa le preguntaron: ¿le está permitido al hombre divorciarse de su esposa por cualquier motivo? Jesús le respondió: ¿no ha leído que el Creador desde el principio los hizo hombre y mujer? Y dijo: por eso el hombre dejará a su padre y a su madre para unirse a su mujer, y serán los dos una sola carne. De modo que ya no son dos. Así pues, lo que Dios ha unido, que no lo separe el hombre. Palabra del Señor. Pueden sentar. De algo bien esencial como es la fe, que es un regalo que Dios les ha dado.
Si Dios está en ustedes, todo está bien. Sí. Él es el que los une. Él es el, con su gracia, con su misericordia, con su amor, que ilumina todas sus decisiones y sus acciones para tener diferencias y mantener momentos difíciles. Precisamente los votos dicen. David y Sandra han venido aquí para que Dios selle con su gracia la voluntad que tiene de contraer matrimonio ante el ministro de la iglesia y la comunidad reunida. Cristo bendice abundantemente su amor conyugal y les da la fuerza especial para que se guarden mutua y perpetua fidelidad y puedan cumplir las demás obligaciones del matrimonio. Por lo tanto, ante esta asamblea les pregunto sobre su intención. Han venido aquí voluntariamente a contraer matrimonio sin ser presionados. ¿Están dispuestos a amarse y respetarse mutuamente siguiendo el modo de vida propio del matrimonio durante toda su vida? ¿Están dispuestos a recibir de Dios responsablemente y amorosamente los hijos y educarlos según la ley de Cristo y de su iglesia? Así pues, ya que desean contraer matrimonio, unan sus manos y manifieste su consentimiento ante Dios y su iglesia. Gracias.
I, Sandra, take you, David, to be my husband. I promise to always be your biggest fan and your partner in crime. I promise to create a home filled with laughter, compassion, and love. I have given you my hand to hold, so I give you my life to keep. I promise to laugh with you, grow with you, and be adventurous with you. I promise to take out the trash, even in the pouring rain or freezing cold when you are sick. I promise to turn on the AC when you're hot, and even when I'm freezing. All the memories that we have created together during the past 7 years has led us to this day. I thank you for always believing in us, because we were definitely meant to be. David Aguirre, I love you with all my heart, and I feel blessed to be called your wife. Sandra, you know me better than anyone else in this world, and somehow you still manage to love me. You are my best friend, my true love. There is still a part of me today that I cannot believe that I'm the one who gets to marry you. I can't wait to grow old with you. I promise to take care of you as long as we shall live. Thank you for being that person you are. I love you with all my heart. Like Mayor says, to Christina, Sandra, you are my person. I love you. Los anillos. Recibe este anillo como signo de mi amor y de fidelidad. Del nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Las alas. Sandra, recibe estas alas. Son prendas del cuidado que tendré y que no falte lo necesario en nuestro hogar. Yo las recibo en señal del cuidado que tendré, que todo se aproveche en nuestro hogar. La Biblia y el Rosario. Reciban la palabra del Señor. Que la palabra del Señor a partir de hoy sea la roca y el fundamento de su amor. Que ustedes siempre, compartiendo los dones y los talentos que el Señor les ha dado, escuchando siempre la palabra del Señor.
los invita a vivir en su amor. Él proclama que el Padre lo ama y así como es amado por el Padre, así los ama a ustedes. Permanezcan en su amor, de manera que ya no son dos corazones, es una sola alma, un solo espíritu, una sola carne en la presencia del Señor. Padre nuestro,
Es un día de alegría, es un día para celebrar, ¿sí? Es un día para agradecerle a Dios lo bueno que es con nosotros, las bendiciones que nos concede a través de los amigos, de la familia. No hay nada que la familia. Somos bendecidos. Sufrimiento viene a nuestras vidas. Recibirlo, sí. Recibirlo con resignación. Me gusta que este pensamiento tenga este fin de semana, no con resignación, sino con alegría, sí. ¿Por qué? Porque porque Jesús nos puso el ejemplo, sí. En el momento de hacer la entrega por cada uno de nosotros, por cada uno de nosotros. Serían nuestras vidas sin esa presencia de las abuelitas. Y qué bendición que ellos reciban el día de hoy la bendición de las abuelas. No dejan de dar consejos. El Señor esté con todos ustedes. La bendición de Dios Padre, Hijo y Espíritu Santo desciende y permanezca para siempre entre todos ustedes. Nuestra misa se ha terminado, podemos irnos en paz. Ahora quiero presentarles el nuevo matrimonio del señor y la señora Aguirre.
Y yo que siempre defendí que era una tontería. Y yo que tan decepcionado estaba del amor. Y tú llegaste a hacerme ver lo que yo no creía. Mi pasado es solamente una buena lección. Bien lo que es andar por las estrellas. Si no tienes la menor idea, te lo explicaré. Contigo sí me perdería en cualquier laberinto. Contigo queda más que claro que Dios me escuchó. No me imagino mi futuro si no es las heridas de mi corazón. Contigo no le tengo miedo ni a la misma muerte. Contigo vida es tan sencillo hacer las cosas bien. Y pase lo que pase siempre dormiremos juntos. Contigo si me vi 100 años. Y contigo hasta la escalera 50, chiquitita. Las heridas de mi corazón. Contigo no le tengo miedo ni a la misma muerte. Contigo vida es tan sencillo hacer las cosas bien. Y pase lo que pase siempre dormiremos juntos. Contigo si me doy 100 años. Contaron de Romeo y Julieta y pensé, qué hermoso cuento. Y ahora resulta que es más grande y que es más bello esto, esto que por ti yo siento. Cruzaré los montes, los ríos, los valles por irte a encontrar. Salvaría tormentas, ciclones, dragones sin exagerar. Por poder mirarme en tus ojos bonitos y vivir la gloria de estar a tu lado. Porque en mí ya siento que te necesito, que me he enamorado. Por poder mirarme en tus ojos bonitos y vivir la gloria de estar a tu lado. Porque en mí ya siento que te necesito. Eso y más haré. Por asegurar la sonrisa de tu alma buscando equidad. Yo podría empeñar lo más caro que tengo, que es mi libertad.
y sería un honor y amor ser tu esclavo. Sería tu juguete por mi voluntad. Y si un día glorioso en tus brazos acabo, qué felicidad. Si sería un honor y amor ser tu esclavo, sería tu juguete por mi voluntad. Y si un día glorioso en tus brazos acabo, qué felicidad. Que si tú eres mi verdadero amor y yo... Yo les digo, es el amor de mi vida. Gracias por quererme como yo te quiero. No me veo sin ti y no te exagero. Y sí, a lo mejor no todo es perfecto, pero... Pero se soluciona con besos. Igual te hago enojar, hasta a veces llorar. Mas sabes que te amo y quiero que recuerdes esto. Siempre te voy a querer. Me aseguraré de enamorarte cada día. Aún con mis defectos, aún con mis locuras y mis tonterías. Siempre te voy a querer.
a cuidar por el resto de mi vida, hasta que la muerte un día nos separe, yo voy a ser tuya y tú mío. La la la, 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 la la la. Y es cierto, a lo mejor no todo es perfecto, pero... pero se soluciona con besos. Igual te hago enojar, hasta a veces llorar. Mas sabes que te amo y quiero que recuerdes esto. Siempre te voy a querer, me aseguraré de enamorarte cada día. Aun con mis defectos, aun con mis locuras y mis tonterías, siempre te voy a querer, te voy a cuidar por el resto de mi vida, hasta que la muerte un día nos separe, yo voy a ser tuya.